The Chin Post in nan kut kan tlaih hna. Thonghnih 25 Chiapa nikhat i a cangmi thawngpang kan khawmh khawhmi ka rak chim ṭhan lai. Mah Ruat Farm Bawl ka si. Chinram chaklei Tedim in Rihkhawdar kalnak lampi cu sac ralkap nih June 26 chun ah khan JCB in an hrawh ruangah Tedim khuapi ah a kirmi kehra ngei mawṭaw, ke 12 ngei mawṭaw pawl cu Mansawng hlei le Lamzang khua ah an i hrennak ninga hrawng a si cang caah mawṭaw khaltu pawl har an tong tiah theih a si. Lamzang khua i kan i hren hi ninga hrawng a si cang. Eidin tirawl le thilri dang zong a dih cuahmah cang. Mawṭaw ngan deuhmi cu hika hin kan i hreng dih rua ka ti. Lampi hi a rannak in ong cang hna sehlaw kan duh ko tiah ke 12 ngei mawṭaw khaltu pakhat nih Chin World Media ah a chim. Keruk ngei mawṭaw nganmi cheukhat zong an i hreng i skat le four-lane bantuk thilphur mawṭaw pawl lawng khuakhat le khuakhat i tlawnnak lam in Tidim khuapi ah an kal kho. Khuate karlak lam pawl cu an bi i a nal ngai ruangah mawṭaw nganmi pawl cu an kal kho lo tiah theih a si. Chinram thlanglei Matupi Sami lampi cu thilphur mawṭaw a nganmi caah July nikhat thawkin thawngthanhnak dang a um hlan chung paoh phihkham chung rih a si kong Chin Brotherhood chungtel MRO CDF Matupi nih nihin July nikhat ah an thanh. Furpi a tla cang i Matupi Sami mawṭaw lampi cu a rawk i leimin a chuah caah Matupi Revolutionary Organization Chin Defense Force Matupi nih kan remh. Nihin July nikhat thawk in thawng kan in thanh hlan hna tiang Matupi Sami lampi a hmangmi thilphur mawṭaw nganmi pawl kal onh nan si ti lo i mawṭaw a hme deuhmi pawl lawng kal onh an si cang lai tiah Matupi Revolutionary Organization Chin Defense Force Matupi nih theihternak an tuahmi ah an langhter. Sagaing ramṭhen Kalaymyo No. 8 Siangsangrun sianginn ah ca a cawng liomi kum 14 in 21 kar siangngakchia paruk cu zarhkhat leng an tlau hnuah him tein an hmuh ṭhan cang hna kong chungkhar lei nih an chim. An tlau kan hngalh le cangka in chungkhar pathum nih kan kawl colh hna. Social media ah a tar zong kan tar i pehtlaih an kan bawmh cio. Atu cu an dihlak in him tein kan hmuh ṭhan cang hna i an zate in inn an phan cang tiah chungkhar lei in minung pakhat nih a chim. A luancia June ni 19 ni ah khan U Aung Teih fale Mawng Aung Myint Naing kum 21, Mawng Kong Myint Naing kum 17, U Chaw Lun fale Mawng Chaw Zim Phio kum 15, Mawng Mah Hung kum 17, U San Lun U fapa Mawng Zaw Tu Lin kum 15 le Pu Ngun Uk Thang fapa Bawi Ṭha Chuah kum 14 cu sianginn kai ah an kal nain sianginn zong phan lo, inn zong lawi ti loin an tlau. Zarhkhat leng a rauh ah an zate in himdam tein an hmuh ṭhan cang hna i thil sining tu cu chungkhar lei nih dikthliar in an chim lo. Sac nih ralkap tlakter dingah hramhram in mino an tlaihmi hna lakah sianginn a kai liomi siangngakchia an i tel sual ahcun sianginn nih an pekmi hna student card he siangcachim hna sinah theihternak tuah in bawmhnak lam a um kong siangngakchia nulepa sinin theih a si. Sagaing ramṭhen Kalaymyo ah sac nih ralkap tlakter dingah hramhram in mino an tlaih hna. A hlan nakin tlaihkhih a tam deuh i tangka zong in i tlanh a ngah ti lo tiah theih a si. A luancia June thla hramthawk hrawng khan Kalaymyo ah a hlan nakin tlaihkhih a tam deuh i zarhkhat chung lawngah mino 30 hrawng tlaih an ton kong Kalaymyo i sac cawlcangh ning a ngiathlaitu pakhat nih a chim. Daw Aung San Suu Kyi chuahcam hlan deuh khan tlaihkhih a tam khun. Chinlung aa ceihmi mino pawl zong hramhram in an tlaih hna. Zarhkhat chungah mino 30 hrawng tlaih an tong i sac palek pawl i motor pali hrawng hna in an i chok i an tlaih hna hnuah Supawng zung ah an kuat hna. Sac ralkap sizung ah chekhlatnak an tuah hna. Zawtnak ngeimi bantuk i tuahpiak a duhmi chungkhar cu chiat sing 20 an hal hna. Thil dang ruangah cun tlanh a fawi lo. Cheukhat cu vanlawng rat caan hna an i ton sual ahcun Sagaing le khuapi dang ah an kuat hna tiah Kalaymyo sac cawlcangh ning a ngiathlaitu pakhat nih cun a chim. Sac ralkap le palek pawl cu mawṭaw in Kalaymyo sangkip ah an i chok i Cargate, rianṭuannak hmun, zudawr le rawldawr i a ṭhumi mino hramhram in an tlaih hna. A luancia May thla chung zongah Tahan sang i a ummi mino pakhat cu rianṭuannak hmun in a lawipa sac nih an tlaih i ralhmai ah an kalter kong hringtu a nu nih a chim. Mizoram ramkulh Lawngtlai pengkomh Tuidang, Siaha pengkomh Kakichuah le Longmasu khua ah tilian har a tongmi Palewa ralzaam pawl cu an i dornak in tilian nih a hrawh caah innsaknak caah thingrua bawmh an hauh pinah dinti chiahnak pung, eidin tirawl le sii-ai bawmhchanh an herh kong Palewa Council, Palewa IDPs and Humanitarian Supporting nih nizan June ni 30 ah an thanh. A luancia June 27 ni ah khan Mizoram i tilian hartong Palewa ralzaam pawl an umnak ah kichuah camp ah facang dip 107, Longmasu camp ah facang dip 25, Tuidang camp ah facang dip 107, cite fun 100, cite fun 48 an bawmh hna. Cu pinah umnak inn a rawk dihmi chungkhar cu rupees 3000 cio an pek hna. Atu i bawmhchanhnak an pekmi hi nun a siangmi mi bawmchantu hna kutsamhnak thawngin a si kong Palewa Council, Palewa IDPs and Humanitarian Supporting nih an langhter. Chinram Palewa peng in Mizoram ramkulh Lawngtlai pengkomh, Tuidang khua le Siaha pengkomh, Kalkitchuah khua i aa dormi ralzaam mi pawl umnak inn cu a luancia May ni 31 ni ah khan tilian a chuakmi nih a hrawhpiak hna tiah theih a si. Mizoram ramkulh Sairang sihhmui in India Myanmar ramri Zorinpui tiang tlanglawng lam cawh dingin timhtuahnak an ngeihmi a tlam a tlin cang kong MP Pu K Vanlalvena nih a chim. MP Pu K Vanlalvena nih Aizawl khuapi pawng Sairang sihhmui Tlanglawng dinhnak rail station in Mizoram ramkulh thlanglei Lawngtlai pengkomh, Myanmar ramri Zorampui tiang tlanglawng lam cawh dingin India Central cozah sinah a hlan i a rak halmi cu a rannak in thawk a si khawh nakhnga Ministry of Railways cu a luancia ni tlawmpal chungah a ton tiah All India Radio News ah a langhter. Cu ton biaruahnak an ngeihmi ahcun Ministry of Railways nih Sairang cihmui in Zorinpui tiang tlanglawng lam cawh dingin timhtuahnak an ngeihmi an tlamtlinh cang i map tu cu fehter awk a ṭha rih lo kong a chim tiah Pu K Vanlalvena nih cun a chim. Tlanglawng lam cawh ding kong hlathlainak an tuahmi ah Sairang sihhmui tlanglawng dinhnak hmun in Zorinpui tiang hi kilometer 223 a sau. Tlanglawng lam cawh an lim ahcun Mizoram in Chinram, Palewa khuapi in Rakhine ramkulh, Sittwe khuapi tilawng dinhnak tiang pehtlaih khawhnak Kaladan Multimodal Transit Transport Project KMMTTP ca zongah hlawknak tampi a um lai tiah theih a si. Atu tiang ah hin India ram chung le Mizoram an i pehtlaih khawh nakhnga Sairang Sihhmui tlanglawng lam project cu an lim cang i a ra laimi July ni 30 hlan ah on dingin timhtuahnak an ngei. India ram chunglei in tlanglawng pawl cu Sairang Sihhmui tlanglawng dinhnak ah an tlikter chun hna tiah theih a si. Paku ramṭhen Phyu peng Weidong Weitzi kahdohnak ah ngakchia pakhat tel in tualchung mi pali nunnak a liam i minung 50 leng hliam an tuar. June ni 29 zing suimilam 2 hrawng ah Weidong Weitzi khua i umhmun a khuarmi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih luhhnawh in an kah hna i kaphnih kar kahdohnak a fak. Kaphnih in hriamngan an hman veve pinah sac nih vanlawng in kahdohnak an tuah i bomb an thlak ruangah thi le hliam an tam. Kaphnih kar kahdohnak ah sac ralkap nih kahdoh bawm dingin vanlawng bomb an hal i bomb an thlak ruang le hriamngan an kahmi ruangah Mawng Zwe Pe kum 7, kum 30 hrawng nu pakhat, Daw Ti Da U kum 35 le Daw Khin E Su kum 56 nunnak a liam. Cu pinah ngakchia pali tel in tualchung mi 45 hrawng hliam an tuar i ngakchia pathum tel in minung 20 hrawng cu sizung ah an thlopbul hna an si. Midang hi cu sizung um a hau lem lomi an si hna. Sizung i thlopbul cuahmahmi chungah thla sarih ngakchia tel in minung panga hi a zualhma ngaimi an si. An nunnak caah lungrethei ngai an si. A dang hi cu an lu, an kut, an ke le takpum dang ah hliam a pumi an si hna tiah mibawmchantu phu chungtel pakhat nih a chim. Sagaing ramṭhen Sagaing peng Mingkun khua a khangtu sac ralkap pawl an umnak sakhan cu tualchung hriamtlai phu nih an kah i sac ralkap pali an thi. Minung pali an tlaih hna i hriamnam zeimawzat an lak kong nizan June ni 30 ah Unicorn Guerrilla phu nih an thanh. Mingkun khua Nagapatṭawng phungki sianginn chungah umhmun a khuarmi sac ralkap 30 hrawng cu June 27 ni ah khan tualchung hriamtlai phu nih an kah hna i suimilam cheu chungah an lak tiah theih a si. June ni 27 ni ah khan kan kah hna i suimilam cheu chungah an sakhan kan lak. Sac ralkap pali an thi i umhmun an khuarnak hi phungki sianginn a si caah kan khang lo. A dang sac ralkap pawl cu Mingkun ah an zaam tiah Unicorn Guerrilla phu in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. Mingkun khua kahdohnak ah cun tualchung hriamtlai phu nih kum 20 hrawng sac ralkap pathum le kum 40 hrawng pakhat an tlaih hna i G3 meithal pali, MA1 pahnih le ralkap hmanmi thilri tam ngai an lak kong No More Dictatorship People Defense Force NMD in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. Atu i kan lakmi sac ralkap sakhan hi Mingkun Circle palek sakhan he mengkhat hrawng aa hlatmi a si. Mingkun Circle chungah hin sac ralkap 300 hrawng an um ko bu ah kan lak khawh ṭhiam. Hi kahdohnak ah hin Unicorn Guerrilla phu le No More Dictatorship People Defense Force NMD an ṭangṭi tiah theih a si.